E zordi la, abize sa, coach la inn mari tir nou manze. E pa koze, man. E inn ouver lapeti, se mwa, hein. Mo panse mo amenn enn mari bon manze ankor zordi vandredi la. Kouma mo rantre, mo amiz sa la. Ale twa. Ale, nou zwenn. Ale, nou zwenn. Ma! Mo rantre. Ma? Ma! Mami? Alo? E ma, kot twa? Non, mo al get tant me lot kote sime enn kou la. Ena manze pou twa dan frizider. E ma! Savedir ki pe dir ena dan frizider, sipa ki ete la. E ki sa ki pou manze la la? Bay, ti kit sa ki li krwar mwa nou isi, li? E ki pou fer la? Cookie la. Tchou, sa ler mo ena boner Panzani sa. Ok, sa. 3 minutes. Bon, sa ki pe bizin la la, mo pa konn kwi, me mo panse mo pou kapav fer li. Bizin kalkof la. Let's go. Ok. Come on, John, you can do this. Li pa paret konplike, li paret mari fasil, mem si nou pa konn kwi, nou pou resi fer. Bon, se mwa pe fin la, mo pou azout ankor plis. Kapav met ladan. Enn ti fromaz rape, enn ti pe de jambon. Nou rann sa kokas. Fini pare tou e dife sa Panzani la. Santi extra bon isi. Ma, be ki to pe fer la, twa? To pa sipoze kot tant me la, twa? Ayo, tant me la, li'nn gagn somey lor sofa. Enn manze mo pa'nn gagne kot li. Me bliye tou sa la. Depi kan to konn kwi, twa? Enn dizef mem to pa konn frir. E to kone, mwa, mo'nn soke. Ofet, mo'nn trouv sa reset la lor TikTok. Mo dir, mo sey fer sa. Mo'nn trouve to ti ena prodwi Panzani dan bife. E Panzani la, enn lot mem sa, hein? Fransman, zafer la rapid, fasil, efikas e mo panse li bien bon. Manz tousel sa. Ale, asiz twa. Mo ti ena enn ti asiet pou twa, mo ti fer anplis de tout fason. Sa, we. E bien bon, mo garson kapav marye. Zot trouve, li pa difisil fer zot mem ek zot fami plezir avek Panzani. Savedir pa toultan ki mo pou kwi, hein, pa tro pran labitid.